Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naghuhugas. Instead, we say nagahugas. Nagahugas din yun. Imbes na naghuhugas, ang tawag din yun ay nagahugas. Hoy, nagahugas ka baga ng ano mo? Nagahugas. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagluluto. Instead, we say nagaluto. Nagaluto din yun. Si nanay, nagaluto ng sinukmani. Sinukmani, nagaluto. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naglalaba. Instead, we say nagalaba. Nagalaba si ano kanina, nakita ko Nagalaba. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naglalaro. Instead, we say nagalaro. Nagalaro din yun. Yung bata o kanina pa nagalaro sa putikan, kuhaan naman. Nagalaro. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nag-iinom. Instead, we say nagainom. Si Mang Kipweng, nagainom lagi ng tubayan. Oo, nagainom. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagsasampay. Instead, we say nagasampay. Si ate, nagasampay kanina ng mga damit na nilaban niya. Nagasampay. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naglilibot. Yung mga tanod natin, naglilibot kasi may curfew. Mag-iingat kayo. Naglilibot. Instead, we say nagalibot. Yung mga tanod nagalibot ngayon at may curfew. Nagalibot. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagsasayaw. Instead, we say nagasayaw. Tino naman yun parang luka Nagasayaw nang walang tugtog. Nagasayaw. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagtatanong. Instead, we say nagatanong. Pag baga nagagalit ka, nagatanong la ako. Nagagalit agad nagatanong lang. Nagatanong. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say tumatawa. Instead, we say nagatawa. Na ano't nagatawa yan Ano yun? Luka? Nagatawa. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nag-iiyak. Instead, we say gatangis. Nagatangis din yun. Na ano na naman yan, nagatangis na naman yan ano yung pinalo mo? Nagatangis. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say tumatakbo. Instead, we say nagatakbo. Nalaglag pa yung sombrero ko kanina sa jeep Hindi ko na binalik at nagatakbo yung jeep Nagatakbo. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say kumakanta. Instead, we say nagakanta. Yung bata, tinan naman yung bata. Kung ano-ano lang nakanta Mali-mali na yung lyrics Nagakanta na nagakanta. Wala namang nagakanta. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagpapahinga. Instead, we say nagapahinga. Nagapahinga din yung nagpapahinga. Nagapahinga. Pagod kaya nagapahinga. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naglalakad. Instead, we say nagalakad. Nagalakad. Paano? Walang pamasahe, kaya nagalakad. Nagalakad. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nagtatampo. Instead, we say nagatampo. Ano yan? Nagatampo na naman yan. Anong babaw naman ang kaligayahan yan? Nagatampo. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say nag-iigib. Instead, we say nagaigib. Magluto na muna at si kuya mo ay nagaigib. Mamaya pa maluluto yan. Pag hindi mo alutuin yan, nagaigib si kuya mo. Nagaigib. Dini sa Marinduque Mandarin Sagasan, we don't say naglalangoy. Instead, we say nagalangoy. Nagalangoy. Anong layo naman nun Ano yung alangoyin mo pa yun? Maglangoy-langoy na. Nagalangoy.